Lamsogo, lamsogo. CPM Congress yakai phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. Pure IPFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. IPFT. Long live. IPFT. Long live. IPFT. Long live. Pure IPFT. Long live. IWFT. Long live. অসংখ্য ধন্যবাদ। আজকে 14, সরি, 10 তারিখ অক্টোবর 2024, বৃহস্পতিবার দিন আজকে। এই পূজা মুভমেন্টেও আমাদের জয়েনিং চলছে। বিশেষ করে বিভিন্ন দল ত্যাগ করে আমাদের আইপিএফটি দলে সামিল হয়েছেন 14 পরিবারে 37 ভোটার। বিশেষ করে দলপতি বিসি থেকে শুরু করে প্রত্যেক দিন আমাদের এই দলে যোগদান চলছে এবং বিভিন্ন বিসি থেকেও প্রত্যেক দিন যোগদান চলছে। তো আপনারা সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে আপনারা নিশ্চয়ই অবগত আছেন। তাই আজকে তাদেরকে আমরা ওয়েলকাম জানাচ্ছি এবং আমাদের সঙ্গে রয়েছে বিভাগীয় সেক্রেটারি আমার ছোট ভাই চরণবাসী ত্রিপুরা এবং উত্তম ত্রিপুরা ভাইস প্রেসিডেন্ট এবং মহিলা সংগঠনের প্রেসিডেন্ট সেক্রেটারি সহ তাদেরকে আমরা আজকে ওয়েলকাম জানাচ্ছি এবং যোগদান করছি বা যোগদান সভাতে তারা আজকে অংশগ্রহণ করেছে। তো tini haino hai chini party IPFT Gondatoisa Divisional Committee ni bwkhaktwi Dolopati BC ni haino hai chini Congress ba bibhinno dol yakarwi chini party IPFT o jogdan khlai phaikha. Prai 17 voter ni pas family chini Congress ba bibhinno dol yakarwi chini da borok symbol o phai rwng phaikha, chini party flag phai rwng phaikha. Oboni bagwi chwng belaino hambai ma rwo, twrwk twrwk back to back chini oro joining choli tongo, bibhinno dol yakarwi. Tini bono lamsok thani chini loge tongo, chini party ni sompadok totha secretary ani takhuk Choronbasi Tripura, ebong youth ni secretary tongo Tuk Mohon Tripura, ebong IWFT ni president secretary Subil Lota Tripura, Binuta Tripura theke suru khlaiwi chwng borokno khabai khubai lamsokha. Kwbangma dol jono kok rwi tongo tabuk, dino dino daily no back to back chini thani joining wngwi tongo. Ebong kisu kisu borok tongo, tabuk jehetu sorkar gwnang party tongmani ba, onek borok hoirani wngwi tongo, practically tini BJP biya, Motha biya, IPFT biya, ba CPM Congress to tongwi no tongo birodhi babe. Hingke oboni bagwi srai srai chini dolo tini party IPFT wngwi tini samung tangnani bagwi borok swmai tangwi chini party flag rok phaikha ebong bwskang ei social media bwskang tonwi chwng sothik tini IPFT hinwi samung tangnani bagwi chini dolo jug khainai ebong khaipaimani bagwi bono division committee theke belai khe hambai ma rwo, kha kaham yapharo. Jotono hambai, thank you.